talk about violence against women as some kind of societal issue, but in the end, there's a human element and it's a human story. Every victim of violence is someone's mother, someone's daughter, it's someone's aunt, sister. And so every victim of violence against women is one too many. And I think it's important moving forward when we have this discussion to keep this human element at the center of the dialogue and at the center of the solutions that we're trying to find. So that will be the main message I would want to leave the viewers with. Ja, e ta algo hopi grandi, un di bisa ku e parti di hende muhé, manera nos a start e trayekto, 12 aña pasá, e tabata ami tabata úniko dama ku tabata hasiendo e trayekto. Bo ta drenta akinan kazèrne, di mes kazèrne ta e influensia di e maskulino, maskulino ta hopi hopi mas haltu, di baina bo ta haña hende muhé nan akinan ta kana rònt òf ta traha un di bisa. Durante añanan si esei tin kambio, dus pa mi e parti di ta un hende muhé ku ta guia un proyekto manera esaki, ta mi ta supermente orguyoso di parti akinan. Mi tin bisa ku e parti ku mester tin hopi pasenshi, hopi perseveransia, hopi willpower, tambe ku parti ku 2, 3 aña pasá, so komo ku parti e SVT hende muhé nan bo ta wak tambe ku e tambe ta posibel pa hende muhé hasi e trayekto. Hende muhé nan tambe por hopi. Si bo tin un meta, tur kos ta posibel. Abo mester kier i abo mester sigui pusha no matter kon difísil e por ta, pero si bo tin un meta, bo ta logra. Konseho ta, ja, purba toch tende di bo mayornan òf di sena bo hopi biaha bo ta bisa, ah, bo ta yòn, bo no ke skucha di adulto, pero ja, adultonan a pasa hopi den dje tambe, dus nan sa. Si bo mester biba bo mes un bida, un modo di bisa pa orina na bo siña di bo lesnan. E parti ta ku si bo kier algo den bida, bo mester traha duru p'e, e no ta bin fásil. I semper si bo haña un setback, toch sigui pusha dilanti. Bo ta bai un stap patras, pero make sure ku bo bai dos stap dilanti. I akinan, ja, ku e trayekto akinan bo ta wak tambe ku hóbennan ku asina ku nan klik mente bisa, "Ei, no mi por," e ta bai tambe. Bo ta haya hóbennan ku bo bisa ku na komienso nan bisa bo kiko nunka m'a pensa di mi hasi loke akinan m'a hasi akinan. Se ta konta pa e parti mucha hòmbernan, pa hende muhénan tambe, ku toch uiteindelijk nan ta logra. Dus pa mi ta e parti di perseveransia, bo mester tin un meta padilanti i sigui kana p'esaki. Wel, si mester bisa pa Dia di Hende Muhé, un tin mihó ehèmpel pa mi ku mi propio mama, di felis memoria, ku ta un hende ku a traha resto su bida, mi a konosé komo un hende muhé, i ku hopi brio, ku a lanta den kualkier situashon ku el a haña, sea ta den su trabou, òf komo mama, òf komo un ruman, òf komo amiga, e tabata un hende ku a duna nos un tremendo bon ehèmpel. I mas el a sirbi semper pa nos komo un ehèmpel ku nos a sigui gustosamente pa sigui den bida. Nada ta demas i semper bo ta lucha pa bai pele i semper ta honesto den bo trabou i nunka niun trabou ta demas. Pero kon tal bo ta hasié ku amor i hasi lokual bo por hasi pa bo pais, nunka laga bo nan bisa bo kiko bo pais por hasi pa bo, pero hasi loke bo ta sinti ku bo por hasi i loke bo hasi, hasié bon, hasié ku pashon. Pa tur hende, nos no ta papia mas di tur hende muhé, pero tur hende hòmber tambe join nos den e lucha para bai padilanti, no tuma mas e ròl di ku abo ta na di dos lugá òf na di tres, di kuater, di 10 lugá. Niun hende por someté bo si abo no permití esei. Esei ta mi mensahe. Pa kuminsá, duna bo mes balor. Si bo ta un persona ku ta pasando den violensia doméstiko, si bo ta un persona ku tin duda si mi relashon ta unu sano òf no, si bo tin dudanan ku hey, mi no tabata e persona aki na momento ku m'a kuminsá e relashon, òf bo ta sinti ku bo ta dependiente den un òf otro forma, sa ku tin ayudo, bo tin balor, ningun hende, ni hende muhé ni hende hòmber, a wòrdu poní riba e mundu aki pa wòrdu maltratá dor di un otro persona. Komo hende muhé, nos mester kada biaha riba 8 di mart hasi e kompromiso. E kompromiso di para band'i otro, sostené otro i balorá i selebrá e logro di e hende muhé. Mas i mas nos ta ripará ku hende muhénan ta ehersé funshonnan ku antes mayoria biaha tabata pa e hende hòmber. Nos tin un minister presidente hende muhé, parlamento ta yegando mas e 50-50 den komparashon di hende hòmber i hende muhé. Asina tambe nos ta wak den sektor privá, mas i mas e CEO-nan ta hende muhé. Algo ku nos mester aplaudí ku komo isla chikitu nos ta na e punto einan. P'esei mi kier di e momento aki kaba hasi un yamada na abo e hende muhé, ban. Un biaha mas, subrayá e kompromiso ku nos mester tin pa sostené otro, selebrá otro i para na momento ku un hende muhé ta luchando pa algu, pa, manera nan ta bisa, skouder ku skouder ban pa esaki.